We are Conga, beyond crypto. Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy drugi dzień kwietnia 2024 roku. Imieniny obchodzą Laurencja i Miłobąd. W Gdańsku mamy 12 stopni Celsjusza. Przelotne opady, blok BTC numer 837366, cena KNG 2,19 USDT, cena tokena Cash 285 KNG, a to jest kwadrans z Kangą, wydanie 195. Proszę dajcie znać, jak nas widać, jak nas słychać, no i pozdrówcie nas stamtąd, skąd nas oglądacie. Czołem Tomek. Cześć Tomek. Tomek, co mówi kominiarz podczas pracy, kiedy jest bardzo zajarany swoją pracą? Nie wiem, straszny tu syf. Ale czad. Przynajmniej mnie śmieszy ten dowcip. Napiszcie, jak wam się podobał ten suchar, a ty, Tomku, powiedz nam, co takiego w tej chwili się dzieje na rynku, bo tutaj się zbliża halving. Prognozy były takie, że zobaczymy $80,000, a tutaj kiszka. Nie no tam, czy ja wiem, czy kiszka. Standardowe weekendowe problemy płynnościowe na rynkach. Rzeczywiście widzieliśmy duże odpływy Bitcoina i innych kryptowalut z giełd centralnych. Tak jak mówię, ograniczona płynność i podejrzewam chwilowa korekta. Nic, co by na długoterminową prognozę moim zdaniem miało wpłynąć. Natomiast rzeczywiście cofnęliśmy wczoraj do 66,000. Tak. Tam analitycy wieszczą 65,000 jako jakiś taki punkt wsparcia, skądkolwiek im to wychodzi. Niech będzie, że to jest to 65,000. Niektórzy mówią, że jeżeli przełamiemy, zejdziemy do 62,500, może 60. Natomiast to są dalej dla mnie takie trochę mało istotne takie poziomy wsparcia. Tak? Obecnie było jakby trochę więcej wpływów według danych on-chainowych bitcoinów na portfele górników. Te bloki z ostatnimi czasy lepiej trochę wypłacały, czyli po prostu częściej się emitowały. Natomiast to jest zawsze tak, że jest korelacja taka, że jak są wzrosty tej podaży tego bitcoina, to chwilę później są takie schodkowe spadki, no bo ta trudność się jednak dostosowuje, więc w ciągu najbliższych dni, może dziś, jutro, te ilości nowej emisji bitcoina podejrzewam spadną trochę poniżej tej bazowej wartości i podejrzewam cena tak wróci do okolic 70,000. Co ile, dla tych, którzy nie wiedzą, a ty akurat masz wiedzę tutaj techniczną, co ile następuje aktualizacja trudności wydobycia? Gdybyś mógł to jeszcze wyjaśnić dla tych, którzy są nowicjuszami u nas. No w Bitcoinie niestety jest to tak, że nie jest to robione często. Co 2 tygodnie, taka jest moja wiedza. Tak, natomiast nie jestem w stanie ci powiedzieć, kiedy jest najbliższe dostosowanie trudności, bo przyznam, nie sprawdzałem przed. Natomiast jest zawsze tak, że rzeczywiście to dostosowywanie trudności przez zwłaszcza większych graczy jest też wykorzystywane w ten sposób, że na przykład to jest automat, który tą trudność dostosowuje, więc czasem warto by wyłączyć część mocy obliczeniowej przed takim dostosowaniem trudności, żeby na przykład tą trudnością trochę zamanipulować. Także to jest
A to jest ciekawe to, co powiedziałeś, to się pewnie nadaje na Kanga no comment, szersza dyskusja, ale kiedy ustalona jest nowa trudność wydobycia, to ona jest ustalana w oparciu o ostatni blok, czy w oparciu o bloki z ostatnich 2 tygodni i wyciągana jest jakaś średnia? O przedział. Jest tam jakaś średnia. Okej. Natomiast to wszystko musiałbym... Dobrze, jednak... lećmy dalej w takim razie. Powiedz mi, czy ty znasz taki indeks, który nazywa się, szukam jego nazwy, Coinbase Index w każdym razie. Słyszałeś o nim kiedyś? Jaki? On mówi o tym, że o ile cena Bitcoina albo innych kryptowalut na Coinbase, czyli amerykańskiej giełdzie, odbiega od średniej cen z pozostałych giełd. Oczywiście nie wszystkich giełd na świecie, tylko jakichś tam wybranych. Jak myślisz, jak ci podpowiada intuicja, dlaczego ten wskaźnik może być ważny albo nieważny? Może pokazuje tendencję. On pokazuje, o ile chętniej siła popytowa o ile chętniej inwestorzy ze Stanów Zjednoczonych decydują się kupować kryptowaluty. No bo tak się w tej chwili zakłada, że amerykański inwestor kupuje w pierwszej kolejności na Coinbase, no bo uregulowana, dopuszczana do obiegu giełda kryptowalutowa, raczej taka, która nie zamierza w ciągu najbliższych 12 miesięcy upaść, no to ona przyciąga właśnie tych inwestorów amerykańskich. No i mamy takie przekonanie, że ETF-y, o ETF-ach zaraz będę mówił, ale że największy kapitał, największa siła popytowa może być wygenerowana właśnie przez amerykańskich inwestorów. Stąd przejęzyczenie się z tymi ETF-ami, no bo przecież mówiliśmy o tym wcześniej, że zanim pojawiły się amerykańskie ETF-y oparte o Bitcoina, one były przecież gdzie indziej na świecie, ale jednak wszyscy czekaliśmy na amerykańskie. Dlaczego? No bo kieszeń amerykańskich funduszy i inwestorów oczywiście jest najgłębsza. I oto okazuje się, że ten indeks ma wartość pozytywną. To znaczy, jeżeli byśmy spojrzeli w ostatnim tygodniu na wartości tego indeksu, okazuje się, że siła popytu na Coinbase jest większa niż na pozostałych giełdach. A to znowuż traktowane jest jako taki prognostyk, że jednak byki nie odpuszczają i zaraz zobaczymy z powrotem odbicie po tej korekcie. Tak jak powiedziałeś, ta korekta według twojej intuicji, tak zrozumiałem, to jest coś normalnego, weekendowego, naturalnego. No i właśnie, to teraz moje pytanie jest takie, już porzucając te magiczne kreski, tylko bazując na tym, co myślisz. Zobaczymy odbicie w tym tygodniu? Myślę, że tak. Myślę, że tak. Ogólnie też, tak jak mówisz, jest ten indeks Coinbase'owy, tak? Tak. No to tak samo na CMI obecnie Bitcoin jest tradowany na tych kontraktach o $500 wyżej niż na przykład na takim Binance. Także rzeczywiście, a też wiemy, że tam jednak obecny jest głównie kapitał amerykański. No właśnie, to się nazywa, też sprawdziłem Coinbase Premium Index. Coinbase Premium Index. No dobra. Czy chcesz skomentować kwestię ceny Ethereum jeszcze jakoś dodatkowo, czy przechodzimy do plotek i ploteczek? No myślę, że możemy iść dalej. Ethereum podąża za rynkiem. Teraz rzeczywiście oberwało trochę mocniej nawet od Bitcoina. Jego korelacja z Bitcoinem, o ile rosła przez długi czas ostatni, to znaczy, że cena Etheru rosła lepiej niż cena Bitcoina. Teraz trend się odwraca. Podejrzewam, że spowodowane jest to właśnie tą niepewnością na rynku związaną z SEC-iem i tym, że próbuje on przed końcem maja dowieść, że Ether stał się security. No, stał się. SEC zawsze próbuje powiedzieć, że Ether od zawsze był security. Nie, to nie jest tak. SEC kiedyś powiedział, że Ether nie jest security. Natomiast ich linia, podejrzewam teraz, jest taka, że mówił to w momencie, jak Ether był jeszcze oparty na algorytmie konsensusu Proof of Work, czyli tak samo jak Bitcoin. Teraz mamy inną sytuację, bo Ether przeszedł na Proof of Stake. I od tego momentu SEC zaczął kombinować, jak tu władować Ether, no bo teraz jest inicjatywa dla tych wszystkich uczestników rynku do tego, żeby w Ether inwestować dla swoich zysków, mając potencjalny zwrot dywidendowo-lokatowy ze stejkowania, dokładnie. Okay. Także to jest, podejrzewam, ich nowa linia ataku. No i właśnie tam w zeszłym tygodniu, tak jak o tym wspominaliśmy, poza tą plotką o Unii Europejskiej i blokowaniu self-custodiali, inną plotką było to,
że SEC zaczął rozsyłać tak zwane subpoenas, czyli wezwania do różnych firm amerykańskich, które miały określić, jakie mają powiązania z Ethereum Foundation. Także oni budują tam jakąś linię i o ile Gary Gensler może jest spalony, to jednak się nie poddaje i walczy o to, żeby jednak Ether dostał po głowie i żeby te wnioski ETF-owe odrzucić. Jak będzie, zobaczymy. Na razie są na fazie zbierania materiału dowodowego. Z tego, co sprawdzałem, pierwsze wnioski, 4 terminy jakby rozpatrzenia wniosków o ETF-y. Pierwszy Waneka bodajże upływa 23 maja. Tak i nawet mogę ci powiedzieć, że przyjrzałem właśnie informacje o nastrojach a propos tego, czy ETF, co myślą inwestorzy, instytucje a propos zgody SEC-u na ETF oparte o Ethereum. No i jeszcze tydzień temu i 2 tygodnie temu te nastroje były negatywne. Analitycy Bloomberga nawet mówili, że szansa na to, że ta zgoda będzie wydana, jest mniejsza niż 25%. Taką informację znalazłem w sieci. Ale uwaga, Grayscale jest bardzo pewny siebie. To znaczy Grayscale i ludzie, którzy reprezentują i biorą udział w tej dyskusji, twierdzą, że mamy bardzo duże przekonanie, że ta zgoda w maju będzie wydana. I teraz czemu oni to uzasadniają? Oni uzasadniają to tym, że SEC w dyskusji na temat ETF-ów zachowuje się bardzo podobnie tak jak przed wprowadzeniem bitcoinowego ETF-a. Zadaje dużo pytań, odbywają się jednak warsztaty, wbrew temu, co czasami gdzieś tam czytamy, że SEC tutaj milczy. SEC prosi o wyjaśnienie pewnych kwestii, przygotowanie kolejnych procedur, a zatem zobaczymy. Natomiast tak jak właśnie wspomniałeś o tym, jest dużo dziwnej niepewności. Nie wiem, czy też słyszałeś, co takie w tym tygodniu przecież mieliśmy również odpowiedź Trona, który też jest przez SEC przecież ścigany, też jest zagrożony tym, że zostanie uznany za papier wartościowy. No i bardzo mi się podobała odpowiedź prawników. Teraz dokonuję takiej bardzo dużej parafrazy. Mianowicie po pierwsze prawnicy mówią, że Trona, że SEC ma tendencję do tego, żeby czuć się jak prawodawca i żeby już poprzez swoje działania tak naprawdę SEC próbuje kreować prawo albo przymuszać czy sugerować sędziom pewne rozwiązania. No bo nie oszukujmy się, jeżeli SEC uderza w kogokolwiek, to tak naprawdę wszyscy zaczynają czuć niepewność. No i właśnie ten zarzut się pojawia w piśmie i mało tego, również pojawia się tam taka myśl, że nawet gdyby SEC miał rację a propos tych zarzutów wobec Trona, no to te zarzuty spełniają się tylko poza granicami Stanów Zjednoczonych. Tutaj ten wątek, już go nie zgłębiałem, nie wiem dlaczego poza Stanami, a nie na terenie Stanów, ale tak właśnie piszą ci prawnicy i mówią, a zatem drogi SEC-u, to nie jest twoja sprawa. Nie powinieneś się wtrącać nie w twoje, nie tam, gdzie jest twój interes. No więc znowuż myślę, że jesteśmy świadkami pewnego siłowania w tej chwili pomiędzy SEC-iem a całą substancją kryptowalutową. No i właśnie powiedz, Tomku, co o tym myślisz? Czy chciałbyś to jakoś skomentować? No właśnie zobaczymy, jak to wszystko zostanie jakby tutaj finalnie zamknięte. Czy te ich zarzuty obecnie, tak jak mówię, były rozesłane po firmach tylko wezwania, więc to jest strasznie niepewny grunt. Dlatego też cena Etherów w stosunku do Bitcoina chociażby się cofa. Natomiast proponuję szeroko przyglądać się sprawie, zwłaszcza przed majem, bo jeszcze w kwietniu, myślę, możemy zobaczyć jakieś większe konkrety. Jeżeli nic takiego ciekawszego nie wyjdzie, no to myślę, że jednak te ETF-y na Ether, które moim zdaniem teraz stoją pod dużym znakiem zapytania, bo jednak SEC próbuje wywalczyć to, żeby było to ogłoszone papierem wartościowym. Tak jak wspominałem, w momencie, gdy będą mieli solidną podstawę, żeby wytoczyć proces Ethereum Foundation i będzie jakby sprawa w toku, no to będzie jakby zielone światło, żeby te ETF-y po prostu odwalić, no bo mamy otworzoną sprawę o bycie papierem wartościowym. Podejrzewam, że
same ETF-y mają we wnioskach napisane, że to jest ETF na commodity. Commodity to nie papier wartościowy, więc nie można tego uznać, jeżeli mamy oficjalnie otwarte postępowanie. Tak? Także wtedy te wnioski zostaną jednak odrzucone moim zdaniem. Natomiast jak będzie, to zobaczymy. No właśnie, bo w poprzednim odcinku Kwadransa z Kangą zadałem Ci pytanie, czy nie może być ETF-a opartego o papier wartościowy i tutaj trochę błądziliśmy, ale no właśnie, jeżeli jakaś jednostka jest papierem wartościowym, to nie ma w ogóle sensu robić ETF-a w oparciu o jeden papier wartościowy, jeden rodzaj papieru wartościowy, bo jest to bez sensu. Wtedy to już nie jest ETF tak naprawdę. Nie? No musiałaby być mieszanka przynajmniej 2 papierów, albo jakaś kompozycja, albo właśnie ETF oparty nie o papiery wartościowe, tylko o rzeczy, tak jak na przykład złoto. No właśnie, przyznaję, że ta intuicja może być właściwa, no nie? Że będzie to argument, żeby wstrzymać ETF-y oparte o Ethereum, tylko teraz się zastanawiam, jaka tak naprawdę kryje się motywacja samego SEC-u albo tych, którzy każą Gary'emu Genslerowi właśnie w ten sposób działać. Dlaczego, skoro ETF-y bitcoinowe okazały się tak wielkim sukcesem, to czemu uderzać w coś, co może ten sukces tylko i wyłącznie poszerzyć? No, można też tu się doszukiwać jakichś teorii spiskowych. No właśnie na to liczę. To typu, że po prostu SEC specjalnie bruździ i, że tak powiem, rzuca błotem na prawo, lewo, może do kogoś się przyklei, żeby właśnie ten rynek jeszcze zdołować, bo liczą tak naprawdę instytucje na jeszcze większą akumulację tego bitcoina po tych zaniżonych cenach, no bo jednak analitycy i te wszystkie analizy on-chainowe wskazują jedno, że nieubłaganie zbliżamy się do kryzysu płynnościowego na podaży bitcoina. Zasoby ceksów cały czas spadają, bitcoiny są wypłacane z giełd, tak samo podaż nie rośnie, jak wiemy halving już za rogiem, tak. Więc teraz o ile mamy dziennie bodajże coś w okolicach właśnie podaży rzędu 900 bitcoinów, tak, to będziemy mieli 450 średnio dziennie, także dwukrotnie niższą podaż na rynek, a widzimy, że duzi gracze, na przykład Tether ostatnio dokupił bitcoina 8888 bodajże. Okrągła liczba. Tak, Arkham Intelligence właśnie poinformował na swoim eksie, że po raz kolejny, bo 3 miesiące temu kupił taką samą ilość bitcoinów, dokupili właśnie bitcoina, już sprawdzam ile to było po obecnym kursie, to będzie... No, czytałem tweety, czytam X-y z poprzednich tygodni i z ostatnich 7 dni, no i siła popytowa na bitcoina oczywiście wykracza poza dzienną produkcję. I teraz bardzo mnie zainteresowało to, co powiedziałeś, że spodziewamy się kryzysu płynnościowego. Dlaczego tutaj pada słowo kryzys? No bo dla kogo byłoby to niekorzystne? Co się załamie, jeżeli nagle okaże się, że ten kryzys wystąpi, tak jak to powiedziałeś? Jedyne, co się może wydarzyć, jak rozumiem, to jest po prostu gwałtowny wzrost ceny bitcoina. To jest jedno. Drugie to jest uruchomienie się starych hodlerów, którzy będą uzupełniać tę płynność na dużo wyższych pułapach. I myślę, że w momencie, gdy do tego dojdzie, moim zdaniem dużym prawdopodobieństwem byłby krach na rynku, bo po prostu jeżeli nagle wszystkie te Glassnode i inne śmieszne firemki zaczną trąbić naokoło, że ruszyły się bitcoiny, poleciały na CEX-a z portfeli, które trzymały przez 10 lat bitcoina, czy tam od jakichś cen rzędu $100, no to nagle na rynku może pojawić się konkretna panika. No i co się wtedy dzieje? Spadki, gwałtowne spadki, giełdy przestają działać, czy zawieszają trading, czy całkowicie go wyłączają. Nie wiem, czy macie też takie doświadczenia, ale jeżeli wejdziecie zawsze na jakąś giełdę centralną przy dużych cofnięciach ceny, to tak naprawdę sprzedanie czegokolwiek graniczy z cudem, nawet jeżeli wydaje wam się, że macie teraz możliwość nawet pozbycia się swojej pozycji, to się okazuje, że na Binance wyskakuje jakiś błąd, na Coinbase to samo, całkiem możliwe, że na Kandze też.
Natomiast tutaj z naszej strony mogę gwarantować, że my tego specjalnie nie robimy, tylko po prostu jest taki natłok ludzi, że musimy złapać oddech. Tak, że ciężko można dostać po prostu czkawki. No, ale to jest ciekawe, jeszcze chwilę o tym porozmawiajmy, no bo ten scenariusz, o którym mówisz, to jednak wydaje mi się mało prawdopodobny, a nawet jeżeli wystąpiłby, no to ten kryzys, on by trwał chwilę, no, nastąpiłby jakiś zrzut, przecież ktoś, kto trzyma na wielorybym portfelu swoje bitcoiny, to jest ktoś, kto ma głowę na karku. On lepiej niż pozostali potrafi przewidzieć zachowania. Chodzi mi o to, że jeżeli dojdzie do tego, że tej płynności zabraknie, to ona będzie uzupełniona przez wielorybów, co oczywiście będzie wzbudzało lokalne niepokoje, lokalne korekty, ale koniec końców to nie jest tak, że wszystkie wieloryby nagle rzucą tą wielką podaż, którą trzymały na stolecia, tak, w swoich portfelach. W tym względzie myślę sobie, jak chciałbym zobaczyć jednak ten kryzys płynnościowy, bo myślę, że to jest w interesie na pewno wszystkich posiadaczy Bitcoina. I teraz powiem Ci, jaka jest moja teoria spiskowa. Właściwie teoria spiskowa, porzucam to określenie. Jaka jest moja intuicja, jeżeli chodzi o ETF-y oparte o Ethereum? Jak spojrzymy na statystyki wszystkich ETF-ów i na pierwsze 2 miesiące historycznie, to okazuje się, że ETF-y bitcoinowe pobiły wszelkie rekordy, jeżeli chodzi o kumulację kapitału. Wszystkie pozostałe ETF-y historycznie nie mogą podskakiwać nawet do kostek albo do kolan, jeżeli chodzi o bitcoina. I myślę sobie, że jesteśmy świadkami tego, że teraz ci najwięksi mają świadomość tego, że następuje gwałtowny strumień kapitału z klasycznych instrumentów finansowych właśnie do tych wyśmiewanych przez innych kryptowalut. To ja tak myślę. Słuchaj, tutaj widzę na przykład taki ciekawy komentarz, możemy na chwilę złapać oddech. Mario pyta się, czemu jak wchodzę w zakładkę loan i wypełnią dane, ile chcę pożyczyć, to pokazuje cały czas dostępna kwota 0. Mario, odpowiadam, uzupełniamy cały czas na bieżąco, albo samodzielnie, albo z nowymi partnerami tą kwotę, którą można pożyczać. Wyzwanie, przed którym stoimy, jest takie, że jakkolwiek uzupełniamy tą pulę właśnie przeznaczoną do pożyczek, ona jest bardzo szybko wykorzystywana, ale pracujemy nad tym. Wiem, że wszyscy ci, którzy nas oglądacie, jak słyszycie, że nad czymś pracujemy, to sobie pewnie myślicie, jejku, ile razy oni mówili, że nad czymś pracują, ale naprawdę pracujemy. Czekam na powrót Łukasza, bo tutaj musimy podjąć pewne decyzje i myślę, że ta pula się zaraz uzupełni. Dobra, no to Tomku, powiedz mi, jaka nowość prawdopodobnie jutro na Kanzasie pojawi? Jutro? Jest to, tak. Musisz mi podpowiedzieć. Chodzi mi o pewną lawinę. Avalanche, nowy blockchain. Mówię, że prawdopodobnie, no bo trwają ostatnie testy, ale faktycznie zachęcamy wszystkich do tego, żebyście śledzili nasze social media i naszego bloga i w ogóle zachęcam do tego, żeby śledzić naszego bloga. Wiem, że mieliśmy dodać Trona jako pierwszego w ramach naszej akcji KNG 2.0. Tron jest tuż za rogiem, ale z powodu pewnych decyzji strategicznych i pewnych planów związanych chociażby ze zbliżającymi się IEO, tutaj podjęliśmy decyzję, żeby natywnie zintegrować się z Avalanche, więc wszystko wskazuje na to, takie jeszcze tutaj potwierdzenie dostaliśmy z biura, że jutro no na pewno zaczniemy przyjmować wpłaty, a niedługo później otworzymy rynek. Także to jest bardzo ważne ogłoszenie. Jesteśmy, wiadomo, podekscytowani, bo jest to nowość i jest to realizacja naszego planu KNG 2.0. A skoro mówimy o KNG 2.0, to czy mógłbyś przypomnieć, co takiego zaczęło się dziać właśnie wczoraj, w pierwszy dzień kwietnia? I to nie jest... Nie chodzi mi o prima aprilis, tylko wdrożyliśmy w końcu coś takiego, co nazywamy halvingiem KNG. Rozwiń tą myśl, proszę, tak żeby wszystkim przypomnieć. Tak, rzeczywiście, jak ktoś też zauważył w komentarzach, wczoraj pojawił się halving naszego autobonusu na POS-ie. Teraz będziemy obserwować na pewno, jak wyglądają wypływy, jeżeli takowe się pojawią z naszego POS-a. Natomiast wiedzcie teraz już oficjalnie, że
coś zadziało się na jakby stakingu posowym POSa KNG. Po pierwsze, co zostało wprowadzone z dniem wczorajszym, to halving autobonusu w momencie, gdy ktoś zdecyduje się na wypłatę swoich środków ze stakingu. To znaczy przykładowo, jeżeli dobiliśmy do obecnie maksymalnego poziomu 300% na stakingu, to wypłata nie wyzeruje już nam autobonusu, tylko zrzuci go do 150% i również ustawi na poziomie 150% tam odpowiedni wzrost dzienny tego autobonusu. Także to jest pewna jakby może zachęta dla tych, którzy bardzo mocno ubolewali nad tym, że tracili cały autobonus w momencie wypłaty i że uzbieranie go ponowne graniczy z cudem. Druga zmiana to jest to, że co 300 dni obecnie ten nasz autobonus, który dostajemy, początkowo jest to 0,5% dziennie, obniżany jest o połowę, czyli mamy najpierw 0,5% przez 300 dni, przez kolejne 300 mamy 0,25, kolejne 300 0,125, aż tak dojdziemy. Z matematyki wynika tutaj, że maksymalnym górnym pułapem, granicą ciągu takiego będzie 300%. Także wszyscy, którzy mają 300%, niestety dla nas, bo ja też jestem w tym gronie, autobonus nie został już przewidziany, no ale jadę z wami na tym samym wózku, no ale jak widzicie i tak jestem z tego powodu zadowolony, bo liczymy jednak na dodatkową adopcję, jeżeli chodzi o token KNG, o zachętę dla nowych inwestorów, bo co zaobserwowaliśmy, to bardzo, bardzo dużo osób, które były sprytniejsze na samym początku, po prostu stworzyło sobie bardzo dużą ilość kont, które doładowało autozasilaniem na samym początku i te osoby w żaden sposób nie były jakby ograniczane wypłatami z POSa. Obecnie trafią na jeden wózek z resztą z nas, bo jeszcze jedną rzeczą jest niemożność włączenia autobonusu poniżej 100 kank na POSie. Tak. I tu też chciałbym ogłosić, że podejrzewam, że z dniem dzisiejszym wszystkie konta, które miały aktywny autobonus i 300%, a nie mają jeszcze 100 kank na koncie, po prostu ten autobonus będą miały wyzerowane i cały autobonus będzie wyłączony. Tak, i dawaliśmy znać o tym przez ostatnie kilka tygodni, również napisaliśmy o tym na blogach, w naszych mediach społecznościowych, na naszych kanałach telegramowych i to polskojęzycznych i niepolskojęzycznych, a tych też trochę mamy. I tak jak powiedział Tomek, ten zabieg, chociaż na pierwszy rzut oka może wydawać się niekorzystny, no to jednak jak spojrzymy stratosferycznie na całą naszą ekonomię, uważamy, że będziemy właśnie świadkami to już niedługo, może niekoniecznie jutro, ale w ciągu kilku najbliższych tygodni właśnie poprawy czy wzrostu wartości naszego tokena. Jest to jeden z elementów tej wielkiej kompozycji, którą nazywamy KNG 2.0. Oczywiście w tym roku spodziewamy się i spalania naszego tokena i listowania na jakiejś innej scentralizowanej giełdzie. O tym wszystkim również możecie czytać na blogu. No dobra, tutaj jeszcze jedno pytanie, Tomek, do ciebie. Czemu nie można wymienić małych ilości tokenów na token KNG? Chciałem tak zrobić z tokenem TYT, niestety nie mogę, bo mam go za mało. Jeżeli chodzi o tak zwany dust sweep, bo to jest nazwa chyba naszej funkcjonalności na wymianę KNG, małych ilości KNG na inaczej, małe ilości tokenów na token KNG, to my mamy taką whitelistowaną listę walut, dla której dostarczamy po prostu tą płynność na tą wymianę. No i po prostu jeżeli jakiś token wydaje wam się, że powinien jakby być wymienialny, podejrzewam, że jest takich dużo, to sugeruję lobbować, bo tak jak wspominałem już wielokrotnie, my naprawdę czytamy te informacje, które umieszczacie czy na Telegramie, czy piszecie do naszego supportu. Cały czas biznes jest zarzucany tutaj pytaniami od naszych użytkowników, także im więcej osób będzie pisało na support@kangaexchange
czy inne maile związane z Kangą, tym pewnie biznes szybciej podejmie jakąś korzystną dla was decyzję. Tak, no ale tutaj właśnie rozpoczął się w tej chwili lobbying za tokenem TIT i umieszczenie go właśnie w Dustweep, więc odnotowujemy i pojawi się to na pewno na agendzie najbliższego biznesowego spotkania. Mam takie wrażenie, że to jednak jest pochodna trochę tego airdropa, bo to jest chyba token z airdropa, który... Jasne. Tak czy inaczej wrzucamy tutaj, pojawiają się nowe komentarze, ale zanim będziemy o nich mówić, to chciałem się ciebie zapytać, Tomku, jak myślisz, w jakich 5 państwach, jakie jest 5 państw, gdzie fraza Bitcoin wzbudza największe zainteresowanie według Google'a? Strzelałbym tak. Przy czym tam jest zawsze ten element z podziałem też na ilość mieszkańców, no nie? Jeszcze raz, jaka fraza? Bitcoin? Bitcoin, tak. To myślę, że Turcja. Nie. O, to jestem zdziwiony. Państwa afrykańskie? Jedno tak. Dobra, już pierwsze państwo, które jest w ogóle w czołówce, to jest Salwador. Też chciałem powiedzieć. Tak. Zbyt oczywiste to mówię. No, oczywiście i trzeba tutaj wspomnieć, że o ile pan Bukele wzbudza tutaj, mówię o prezydencie w tej chwili Salwadoru, wzbudza kontrowersje, tak byśmy mogli powiedzieć, jeżeli chodzi o jego działalność polityczną, no bo on, podobnie jak na Filipinach kiedyś, rozprawia się z przestępcami w sposób skuteczny, niekoniecznie zgodny z kanonami prawa karnego, ale jest skuteczny tutaj. O tyle wiemy, że wdraża nowe rozwiązania bitcoinowe. Czytałem ostatnio, że jakaś klinika weterynaryjna została ufundowana właśnie za pomocą czy przy użyciu kryptowalut. Wykorzystywana jest energia wulkaniczna do wydobywania nowych kryptowalut. Uwaga, każdego dnia państwo inwestuje w zakup jednego całego bitcoina, stosując podejście DCA, DCA. No więc Salwador oczywiście tutaj nie zaskakuje. Drugim państwem jest właśnie państwo Afryki, Nigeria. Wiemy o tym, że to jest państwo, które stawia czoła wielkiej inflacji no i tam następuje ten ruch oddolny. Coś takiego widzieliśmy kilka lat temu w Wenezueli, kiedy w Wenezueli też była, nadal chyba zresztą jest, duża inflacja. Ona jest na poziomie na pewno inflacji galopującej, być może hiperinflacji, no i tam ludzie zaczęli się po prostu rozliczać bitcoinem. Coś takiego ma miejsce w tej chwili w Nigerii. W zeszłym roku jeszcze w Nigerii obrót bitcoinem był zabroniony, ale państwo ostatecznie zdecydowało się z tego wycofać. No i widzimy, że tam, gdzie przychodzi taka potrzeba, gdzie pieniądz przestaje, ten klasyczny pieniądz fiducjarny przestaje zdawać egzamin, to sam lud sięga po najlepsze rozwiązania. To powinno być wskazówką dla wszystkich tych, którzy siedzą u władzy. Ale są jeszcze 3 państwa europejskie w czołówce i muszę ci powiedzieć, że byłem zaskoczony. Strzel jednym. Wiem, że to jest najgorsze. Niemcy. Bum, nie. Liechtenstein, Szwajcaria i Austria. Blisko. To tak, tak. No, wiemy, że Szwajcaria jest, przynajmniej niektóre kantony są pozytywnie nastawione, ale właśnie moja obserwacja była taka, że Liechtenstein i Szwajcaria uchodzą za państwa finansowe, czyli takie, które w istotnej mierze budują swoje PKB nie w oparciu o ciężką pracę, takie jak rolnictwo czy jakiś taki twardy przemysł, tylko po prostu w oparciu o budowanie najróżniejszych rozwiązań finansowych. Ciekawe, że Bitcoin jest tam najczęściej wpisywaną frazą. No i oczywiście Austria, tutaj w ogóle nie wiem co o tym myśleć, no bo przecież w kontekście Austrii za dużo o kryptowalutach my tutaj nie mówimy, a jednak tak mówią statystyki. Dobrze, patrzymy w komentarze, chyba że ty, Tomku, chciałbyś coś dodać od siebie teraz. Nie, no może tylko jakiś komentarz do tej Nigerii, bo wydaje mi się, że tam akurat była taka sytuacja, że rząd postanowił zablokować dostęp do gotówki i tam były oblężenia bankomatów, tego typu rzeczy. Podejrzewam, że ludzie po prostu przerzucają się na asset, który jest dostępny w Nigerii i w innych krajach, jest łatwo przesyłalny i po prostu, tak jak mówisz, zastępuje im fragmentarycznie tą walutę fiducjarną ich lokalną, na której jak widać nie mogą polegać, bo jednak blokowanie dostępu do gotówki przez państwo wymusza na nas korzystanie z usług elektronicznych, które jak wiemy nie grzeszą
łatwością z przesyłem kapitału. Tak? Tam przesyłamy kapitał z miejsca na miejsce i nagle ktoś się pyta, a dlaczego tam wysyłać pieniądze, a o co chodzi? No tak, znaczy pieniądze są blokowane. To jest jeden z banków działających w Polsce ogłosił w poprzednim tygodniu informację o tym, że wypłata gotówki na przykład za pomocą blika będzie obarczona stałą kwotą. Nie mówię jaki bank, to każdy sobie może sprawdzić. W uzasadnieniu podali właśnie to, że chcą się skupić na obrocie bezgotówkowym. Tak. Wiadomo, no, tak. Żona właśnie tam konto zamyka. No, tak, to jest porada koleżeńska. To, co powiedziałeś o szybkości przesyłu kapitału, no to chodzi nie tylko o kwestie związane z tym, że przesył kapitału w ogóle przy wykorzystaniu klasycznych narzędzi zajmuje zawsze trochę czasu. To my w Polsce jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że jak puszczasz przelew, to on dochodzi do ciebie za 5 minut. Ewentualnie w drugiej połowie dnia. W zachodniej Europie, w szczególności na przykład w Niemczech, przelew puszczony w poniedziałek, jak dojdzie w środę, to wszyscy mówią, że to jest zupełnie okej. I to nie jest tak, że czytałem o tym gdzieś w Forbesie albo na Facebooku. Mam po prostu znajomych przedsiębiorców, którzy na co dzień funkcjonują w Niemczech i mówią, jak to tam wygląda. Natomiast ten drugi aspekt, o którym powiedziałeś, aspekt anonimowości. Dowiedziałem się ostatnio w sprawie, od razu mówię, że jestem apolityczny, ale jak była afera, jak jest ta komisja, która bada w tej chwili, jak działał Pegasus, czyli aplikacja mówiąca o tym, znaczy podsłuchująca nas na wszelkie możliwe sposoby, okazuje się, że Pegasus, tak wypowiedział się jeden ze specjalistów, nie tylko możecie je podsłuchiwać, ale co może jeszcze robić? Może wprowadzać zmiany na twoim telefonie. A zatem nagle okaże się, że znaleziono na twoim telefonie jakieś zdjęcia, fragmenty jakichś twoich rozmów, których niekoniecznie autorem musiałeś być ty. Więc tutaj musimy jasno pamiętać i odważnie o tym mówić, że interes aparatu państwowego nie jest zbieżny z interesem zwykłych ludzi. Nigdy nie był chyba. Nigdy nie był. Może na samym początku, wtedy, kiedy republiki się konstytuowały, ale no w tej chwili musimy o tym pamiętać. No i oczywiście aparat państwowy stosuje najróżniejsze narzędzia do tego, żeby mówić, że jeżeli go nie wspierasz, no to jesteś terrorystą albo pierzesz brudne pieniądze. My oczywiście się z tym nie zgadzamy. No to jest ogólnie też taki kwestia poglądu właśnie na nie wiem, czy szeroko rozumianą politykę, czy jakby światopogląd. Mój jest z kolei taki, że tak jak mówi się o socjalizmie, tak. Socjalizm jest taką piękną, utopijną wizją społeczeństwa. I rzeczywiście na papierze tam wszystko wygląda świetnie. Natomiast jest jeden problem, że my jako ludzie jesteśmy po prostu, nie wiem, czy chytrzy, czy coś w ten deseń. Także te wszystkie utopijne założenia, tak, typu w socjalizmie, zawsze będą wykorzystane końcowo przez jakichś ludzi najwyżej na hierarchii łańcucha pokarmowego. Jeżeli chodzi o państwowość, to uważam, że tutaj zawsze właśnie na szczycie tego łańcucha będzie rząd i duże korporacje. Jednak oni moim zdaniem, o ile chcą w jakiś sposób podporządkować sobie społeczeństwo, na przykład dając 500-800+, to jednak docelowo liczy się ich grajdołek, ja patrzę na państwo i państwowość. Nie mówię o przynależności narodowej, tylko na samo państwo jako na taką gigantyczną korporację, która chce i bardzo dobrze zarabia. Także też pracuje jakby na siebie, na swoich ludzi, to, że tam zatrudniają swoich kolegów, budują im mieszkania, tego typu rzeczy, no tak jest, tak było, tak będzie i nie ma co się oszukiwać, że jakoś tutaj będzie inaczej. Tak, władza korumpuje, to też trzeba o tym pamiętać, jeżeli ktoś jest u władzy długo, no to zaczyna inaczej postrzegać rzeczywistość i też zaczyna myśleć o sobie w inny sposób, myśli, że jego uprawnienia mocno wykraczają poza to, co normalny człowiek może zrobić. Chciałem Ci teraz pokazać ekran naszego bloga.
Tutaj zobaczcie, usługa, o której mówimy już od jakiegoś czasu. Zachęcam do tego, żeby wejść nawet zaraz po kwadransie z Kangą i odnaleźć ten artykuł nowa usługa na Kanga, karty przedpłacone. Zwracam uwagę na dwie rzeczy, które wydarzą się w tym tygodniu. To znaczy jeszcze dzisiaj pojawi się nowy artykuł na blogu, który bardziej precyzyjnie wyjaśnia, na czym ta usługa polega. No i również mailing z tego tygodnia, ten dedykowany, który pewnie część z Was zauważyła, że rozsyłamy nie tylko maila w piątek z podsumowaniem tego wszystkiego, co się dzieje, ale zaczęliśmy wysyłać więcej korespondencji newsletterowej, dlatego jeżeli nie macie włączonej subskrypcji, koniecznie to zróbcie, choćby z tego względu, że w piątek, jak idzie nasza komunikacja, to piszemy nie tylko o nowościach, które mają miejsce na Kandze, ale wysyłamy tam nasze analizy, co do których oczywiście się nie przywiązujemy i nie mają charakteru analizy porady inwestycyjnej, ale wydaje mi się, że jest to ciekawe, bo jest to analiza i on-chain, i analiza techniczna. Natomiast w tym tygodniu, jeżeli chodzi o tematyczną korespondencję, którą wysyłamy do wszystkich naszych użytkowników, ta korespondencja będzie poświęcona właśnie kartom przedpłaconym. I teraz jeszcze raz przypomnę, o co chodzi w tej usłudze. Oto okazuje się, że można w bardzo szybki sposób, procedura jest opisana w tej chwili właśnie na artykule na blogu, ale w bardzo szybki sposób można załadować sobie kartę prepaidową. Co to jest karta prepaidowa? To jest taka wirtualna karta, która działa zarówno na naszym wallecie Apple'owym i androidowym, którą możemy w wielu miejscach na świecie płacić, zarówno w sklepach stacjonarnych, jak i w sklepach internetowych. I bardzo wielką zaletą tego rozwiązania prepaidowego jest to, że my możemy podarować go komuś, tak jak kartę podarunkową. To znaczy, Tomek, w wyniku mojej wielkiej sympatii do ciebie mogę ci załadować tę kartę na przykład kwotą $1000, no bo właśnie zasilamy ją poprzez USDT i mogę ci po prostu wysłać dane związane z tą kartą, a ty możesz sobie nią dysponować. I ponieważ jest to karta podarunkowa, obowiązują tutaj inne rygory albo inny reżim związany z AML-em. Tutaj mówimy o tym, że ten AML jest lekkim AML-em, to znaczy my, kiedy generujemy tę kartę, to sami deklarujemy, komu chcemy ją podarować. To znaczy możemy tam wpisać dowolne imię i nazwisko. Oczywiście to imię i nazwisko powinno być prawdziwe, dane, które tam podajemy, powinny być prawdziwe, ale nie jest to poddane jakiemuś dalszemu rygorowi sprawdzania. W tym względzie uważam, że warto się przyjrzeć temu rozwiązaniu. Również przypominam, że to oznacza, że w obiegu, jeżeli chodzi o karty płatnicze, znajdują się w tej chwili dwa rozwiązania. Karta Kangi, wydawana razem z Zenem, na stałe zintegrowana z naszym portfelem, no i właśnie karty przedpłacone. Również spodziewamy się, że w ciągu najbliższych kilku dni pojawi się artykuł, który będzie porównywał te dwa rozwiązania, kiedy z nich powinniśmy skorzystać. Proszę, zainteresujcie się tym, drodzy widzowie, choćby dla samych testów. My jesteśmy mocno podekscytowani tym rozwiązaniem. I to zaznaczmy, że to jest karta wirtualna. Tak, karta wirtualna. I doładowywana do maksymalnie pewnie jakiejś kwoty, tak? Bo tak jak to jest karta podarunkowa, jak mówisz, to tak jak możemy kupić, podejrzewam, karty podarunkowe na Allegro do 1000 zł, to też jest pewnie jakaś ograniczona mała kwota. Jeżeli dobrze pamiętam, to jest to $5000, ale tutaj mogę się gdzieś pomylić, natomiast tych kart możemy sobie wygenerować tyle, ile chcemy. I nie ma tutaj ograniczenia. Jest ograniczenie, że możemy 2 karty dziennie, ale generalnie każdego dnia możemy nowe karty generować. To jest usługa, którą ciągle testujemy, ciągle rozwijamy. Docelowo ma to wyglądać w ten sposób, że możemy zasilać te karty bezpośrednio od nas z portfela. Teraz wymagana jest jeszcze komunikacja z naszym customer service, gdzie ktoś, kto chce sobie taką kartę wygenerować, po prostu nas o tym zawiadamia, a my przesyłamy instrukcje i dalej dzieje się to w sposób półautomatyczny. Zmierzamy do pełnej automatyzacji. Dobra, patrzę na komentarze. Tutaj pada pytanie majora Suchodolskiego, czy będą jakieś działania, by token KNG zyskał więcej użyteczności, co za tym idzie, by rynek podniósł wycenę KNG? Jeśli tak, to jakie? Zachęcam do tego, żeby odnaleźć nasze nagrania a propos KNG 2.0, tej naszej inicjatywy, którą przygotowaliśmy właśnie na ten rok i żeby również odnaleźć wpis na blogu, gdzie opisujemy te działania, które podjęliśmy i które zamierzamy podjąć. Tutaj pojawia się pytanie o Krasnalcoina. No w końcu będziemy musieli się do tego odnieść. No my w tej chwili tutaj
nie znam harmonogramu, ale Jacku, pewnie nas oglądasz teraz w tym momencie, proszę rzuć okiem, w końcu musimy coś odpowiedzieć. Co z nową ustawą Unii Europejskiej o portfelach zewnętrznych? Skyc, Marlon, no wiemy o tym, że to, co wyczytujemy w przepisach Miki, bo pewnie o tym mówisz i przepisach, które są w tej chwili wokół Miki się kręcą, no to, że od początku przyszłego roku na terenie Unii Europejskiej wszystkie giełdy scentralizowane będą musiały mieć poweryfikowane portfele i również te portfele blockchainowe, z których będą zasilane portfele giełdowe albo odsilane, one również będą podlegały weryfikacji. Czy Kanga ma na to jakieś rozwiązanie? Odpowiadam, że tak i tyle na razie powiem. Tutaj pojawia się, czemu pełną weryfikację musiałem robić w zeszłym tygodniu, odpuściłem. Piotr, nie wiem dlaczego musiałeś zrobić pełną weryfikację. Pełną weryfikację robimy zawsze wtedy, kiedy mamy taką potrzebę, żeby ją zrobić. Na przykład wtedy, kiedy chcemy zasilić przelewem bankowym albo blikiem nasz portfel kangowy. Natomiast nie zawsze pełna weryfikacja jest wymagana, zatem napisz proszę na customer service i zapytaj się, albo wyjaśnij, co takiego, dlaczego musiałeś zrobić tą pełną weryfikację, albo napisz tutaj w komentarzu, to będę mógł się do tego odnieść. Chodzi o kartę przedpłaconą. Całkiem możliwe, że mówisz o tej drugiej karcie, bo Sławek wspominał, że mamy dwie karty. Jedna jest zintegrowana z kontem Zen i wymaga właśnie, tak jak mówisz, pełnej weryfikacji i założenia konto de facto w fintechu, można powiedzieć, banku. Ono ma swój IBAN, ma numer, obsługuje wiele walut, ma wymianę fiatów między fiatami i pozwala z tego portfela zasilać bezpośrednio konto na Kandze złotówkami, euro bodajże chyba też. Tak, z dolarami również. No tak, to jest to, że jeszcze raz tylko właściwie powtórzę to, co powiedział Tomek. Karta Kangi to jest karta z naszym brandem, wydana w oparciu o silnik Mastercardu, można nią płacić na całym świecie, bardzo wygodnie się ją zasila i odsila, natomiast jest tam wymagane pełne KYC, no bo jest to rozwiązanie typowo bankowe, z którego ja korzystam. Karta przedpłacona to zupełnie inny mechanizm, tam to pełne KYC, tak jak powiedzieliśmy przed chwilą, jest niewymagane. Dobra, no to lecimy dalej, jeżeli chodzi... Lecimy dalej, bo to się AMA zrobiło. Tak, no i dobrze o to chodzi. SBF, wyrok SBF-a, Samuel Bankman. No tak, 28 marca bodajże dostał 25 lat. Tak, i muszę powiedzieć, że jestem zaskoczony tym wyrokiem. To znaczy... Myślałeś, że dostanie setkę? Myślałem, że dostanie więcej niż 25 lat, o tak powiem. Co, że dostanie setkę, to wypowiadam się tak, jakbym był prawnikiem, ale pamiętam, jakie prognozy były zaraz po tym, jak go zatrzymali, to się mówiło, że dostanie ponad 100 ileś tam lat. Później pojawiła się nawet przez chwilę taka myśl, że może zostać uniewinniony. Wiem, że tak próbowali zrobić. Sam SBF podczas odczytania wyroku, on później został poproszony o jakiś tam komentarz, powiedział, że gdyby giełda nie została gwałtem zamknięta, to by przetrwała. No mi się wydaje, że wiesz, to był tam u nich ten kryzys płynnościowy i sumarycznie uważam, że jakby się do nich tak w ten sposób nie dobrali, tylko kazali im po prostu zamknąć giełdę na zasadzie polubownie i próbować spłacić użytkowników, to ci końcowi użytkownicy otrzymaliby dużo większe rekompensaty niż otrzymają teraz, bo jednak przez 1,5 roku bodajże, to chyba było 1,5 roku temu, nieważne. Miesięczny koszt działalności tego całego aparatu upadłościowego to jest rzędu dziesiątek, jak nie setek milionów dolarów. I to jest kapitał, który po prostu ze spółki wypływa i o tyle mniej jest kapitału, który potem możemy rozdać ludziom. Także nawet jeżeli chłopak się nakradł, tam nastawiał sobie tych budynków, nakupował jachtów i co on tam nie tylko robił, to tego kapitału jeszcze rok temu było dużo, dużo więcej niż jest teraz. I podejrzewam, że no tak jak mówiłem, no wiemy, że to nie chodzi o to, żeby jakby zadośćuczynić wszystkim tym, którzy zostali pokrzywdzeni. Znaleźli sobie chłopaka
stwierdzili, że działałeś niezgodnie z prawem. Podejrzewam, że większość pokrycia miał w różnych całkowicie możliwe, że niepłynnych aktywach. Natomiast jak było naprawdę, no to nie wiem, czy się dowiemy, bo chciałbym kiedyś zobaczyć jednak taki audyt podsumowujący, ile było asetów w momencie, gdy go zamykali, ile było zobowiązań, tego typu rzeczy. No bo dlaczego tego nie przedstawiać? Podejrzewam, że nie przedstawiam tego właśnie dlatego, że nie chcą, żeby ktoś o tym wiedział. No tak, ale pamiętam, że w momencie wtedy, kiedy nastąpiło ogłoszenie upadłości FTX-a, no to powszechnie przyjętą wiadomością i nieoprotestowaną, tak zrozumiałem, ze strony Samuela, jego byłej dziewczyny i też osób związanych z FTX-em. Właśnie powszechnym komunikatem było to, że skarbce są istotnie naruszone, że gdyby teraz był zrealizowany run na FTX-a, no to nie mogliby zrealizować swoich zobowiązań. I równocześnie przekazano informację, że grube imprezy na Bahamach były finansowane właśnie z tego kapitału skarbcowego i jednocześnie mówiono o działaniach właśnie tego funduszu, który z FTX-em był związany. Jak on się nazywał? Alameda, tak? No to wszystko to były nielegalne działania. Ja stoję na takim stanowisku, właściwie moja intuicja mi to mówi, że gdyby nie wpis, nie tweet CZ, o którym też już się zapomniało. Zobacz, jak rynek... No dalej chyba w Stanach siedzi, nie? Tam negocjuje wyrok podobno, ale już się nie mówi o CZ. No CZ w każdym razie napisał, że zamierzają wyprzedawać tokeny FTX-a i że uprzedza tutaj rynek, że oni to będą robić, żeby każdy sobie podjął odpowiednie decyzje. Bardzo taka urokliwa i wzruszająca deklaracja, że tutaj właściciel tokenów mówi, że tak, że tam daje taki komunikat. No gdyby nie to, no to FTX może by i przetrwał, natomiast trzeba jasno powiedzieć, że to, co tam się działo, nadal byłoby kontynuowane, a to jednak rzuciło się plamą na honorze wszystkich ludzi ze świata krypta. No ale tak jak mówię, nie? Teraz patrząc po tych pokrzywdzonych na końcu łańcucha pokarmowego, nie? Czy lepiej jednak, że ten chłopak dostał te 25 lat więzienia, czy jakby po cichu to wszystko zamykali, wyprzedawaliby aktywa, żeby spłacić inwestorów większą ilością kapitału. Teraz trzeba by było zapytać tych wszystkich, którzy rzeczywiście mieli środki na FTX-ie, czy woleliby dostać 40%, bo nie wiem ile teraz dostaną, czy 80% tego, co mieli włożone. Tylko dlatego, że chłopak tam poszedł do tego więzienia. No tak jak mówisz, przestępstwa były, wyrok powinien odsiedzieć, natomiast myślę, że można było to rzeczywiście ogarnąć inaczej, tak jak CZ mógł nie wrzucać tego granata na podwórko, mógł pójść do regulatorów, mogli jakoś to bardziej po cichu zrobić, ale podejrzewam, że to jednak było w jego interesie, żeby to wybuchło od środka. No tak, znaczy wiesz, CZ, tak mówią spiskowcy, przewidywał, że Binance US zaraz będzie miał duże problemy i że coś się szykuje. Mało tego, niektórzy twierdzą, że ten atak miał być realizowany właśnie rękami Samuela, który przecież siłami politycznymi był bardzo mocno zaprzyjaźniony. Uwaga, tutaj zostałem poproszony o skomentowanie i sam w ogóle chciałem to zrobić. Tytus napisał, nagrywam, będzie do archiwum, gdy usuwacie komentarze. Tytus, to wyślij nam to nagranie, no bo tutaj ci składam przysięgę, że my niczego nie usuwamy, zresztą nie muszę jej składać, po prostu nie usuwamy. Natomiast zwracam uwagę również na to, że te komentarze, które w tej chwili w czasie live'a się pojawiają, one nie wyświetlają się później pod filmem już na YouTubie, który jest zarchiwizowany, że tak powiem. Tam musisz wcisnąć, specjalnie się przełączyć na to, żeby zobaczyć komentarze, które zostały napisane w trakcie trwania live'a, bo jak live się kończy, to wszystkie komentarze, które są pisane już pod filmem, to tylko one się tak domyślnie wyświetlają, jeżeli się nie przełączysz. To tak, tam tutaj... jest bodajże osobna zakładka, tak. Można przełączyć na komentarze, które były wyświetlane podczas live'a, więc całkiem możliwe, że okaże się, że jak wejdziesz na poprzednie materiały i sobie klikniesz tą drugą zakładkę, to te swoje komentarze odnajdziesz. Tak, znaczy całkiem możliwe. Jestem wręcz przekonany, że tak będzie. Tutaj oczywiście pojawia się, chciałem powiedzieć, lobbying za Polkadot. Polkadot również czeka w swoim kalendarzu w ramach programu KNG 2.0 na implementację. Możemy się tego niedługo spodziewać. A ja zerkam jeszcze w notatki, o czym możemy pogadać. No chyba zaraz będę ogłaszał wyniki konkursu.
Tak. Co, wolumeny nam spadają. Tyle można by było jeszcze powiedzieć. Niekoniecznie nam jako nam, tak. Ale ogólnie na giełdach jednak tam w szerokim świecie kryptowalut piszą o gwałtownych spadkach jednak wolumenów na giełdach centralnych. Głównie związanego z tym, że jednak memcoiny, które szalały ostatnimi czasy, jakby zaczęły się okrakiem wycofywać i te wolumeny rzeczywiście spadły. Też sprawdzałem sobie wskaźniki on-chain jeszcze przed kwadransem. Rzeczywiście te wolumeny spadają, natomiast porównałem sobie też te wolumeny do tych, które mieliśmy przy ostatniej hoście. I w ogóle porównania nie ma. Jeżeli chodzi o wolumeny, które mieliśmy przy zeszłej hoście, to one były nawet 10-krotnie wyższe niż teraz. Także takie mieliśmy obroty na rynku przy cenie Bitcoina 60, ile tam było? 68? Tak, 67 z hakiem. 67 z hakiem to był poprzedni szczyt. Teraz mamy 10-krotnie niższe wolumeny. Aż się zdziwiłem, przyznam. Ale mówisz sprawdziłeś on-chain, czy sprawdziłeś jakieś zestawienie? Zestawienie wolumenów na giełdach centralnych. Okay. To, co jest na DEX-ach, to jedyne, co można zobaczyć, to ostatnio haki same. Haki. Jasne. No to a propos... Nowy tydzień, nowy hak na DeFi, jak to mawiam. Tak, też ostatnio były wycieki z kilku miejsc bodajże. Nawet pojawił się jeden haker, który zwrócił środki okradzionemu projektowi, już nie pamiętam, kto to był, ale naprawdę jak się czyta przede wszystkim nowe tokeny, które są listowane, także to jest też bardzo ważne, żeby sprawdzić na początku adres kontraktu. Jeżeli mamy dostęp do jakiegoś listingu, widzimy adres kontraktu, zapoznajemy się z nim. Najczęściej są to jednak tokeny na sieciach opartych o EVM, czyli tam Ethereum Virtual Machine. I te kontrakty możemy ściągnąć kod kontraktu i wejść na przykład na Etherscan i sprawdzić, czy ten kontrakt jest tożsamy z innym kontraktem tokena, który został po prostu wyeksploitowany w jakiś sposób, czyli miał jakąś dziurę w bezpieczeństwie. Tak. W ten sposób naprawdę możemy zaoszczędzić sobie dużą ilość pieniędzy. To jest taki protip. Lifehack. Lifehack, tak. Kiedyś możemy o tym pogadać. Właśnie z osobą, która na co dzień jest za pan brat z technologią i z samym blockchainem. Tutaj ostatnie komunikaty przed zakończeniem tego odcinka. Przypominam o tym, że trwa konkurs iComp.net. To jest token, który był sprzedawany i listowany jest na Kandze. Szczegóły podawane są również na naszym blogu do wygrania. Kolorowy wyświetlacz i wiele innych rzeczy, a tak naprawdę no to gruba kasa. Macie tutaj napisane od 200 do $500 w tokenach iComp.netu i oczywiście dochodzą do tego tokeny KNG plus gadżety kangowe. Proszę, zainteresujcie się tym. I uwaga, myślę, że coś, co najbardziej mnie wzrusza w tej chwili, no to, że pojawił się kanał Kanga Global. Na razie mamy 228 subskrybentów i tutaj wielki apel do wszystkich tych, którzy nas w tej chwili oglądacie. Przejdźcie, oddajcie go proszę i zasubskrybujcie. Wzmacniacie w ten sposób choćby wartość właśnie tokena KNG. Co to jest za kanał? To jest kanał anglojęzyczny, który systematycznie teraz raz w tygodniu, a nawet kilka razy w tygodniu, jak tutaj się rozpędzimy, będzie uzupełniany. Mamy nową inicjatywę, która nazywa się Kanga News. $1 billion worth of Bitcoin to 3 new addresses for the first time. I to tyle. Usłyszeliście próbkę językową naszej lektorki. To jest właśnie sposób, w jaki chcemy docierać do anglojęzycznej społeczności, u której i tak jesteśmy, ale no właśnie, poprzez kanał. I uwaga, najbliższe tygodnie to nasza duża aktywność konferencyjna. Pozwólcie, że ja szybko odczytam miejsca, w których jako Kanga zamierzamy się pojawić, tak żebyście o tym wiedzieli. Szukam w tej chwili mojej magicznej notatki. W przyszłym tygodniu jesteśmy na Paris Blockchain Week w Paryżu. Mamy tam swoje stoisko. Będziemy reprezentować tutaj właśnie
polską myśl kryptowalutową, ale w kolejnym tygodniu będziemy na 3 konferencjach w Dubaju i również wiem, że będziemy mieli tam speech, ja i Łukasz chyba. No i później jesteśmy na Cryptosphere, czyli to jest polska impreza we Wrocławiu, będziemy również na NBX-ie, będziemy również na spotkaniu Instytutu Kryptografii, także kwiecień i maj to nasza duża aktywność. Również przypominam o tym, że Crypto Event UK, inicjatywa, z którą jesteśmy związani właściwie od zarania, tam również będziemy obecni i ze stoiskiem, i z naszym przemówieniem, także zaczyna się okres konferencji, będziemy tutaj mocno działać. No i chyba przechodzę do ogłoszenia w tej chwili konkursu. A ja mam jeszcze pytanie do Ciebie, jeżeli chodzi o te konferencje wszystkie, bo Wy tam macie bardzo często właśnie fajne wystąpienia, ale ja mam jakiś taki niedosyt zawsze, ciężko mi znaleźć te wystąpienia. To teraz będzie można je znaleźć. To znaczy problem jest taki, że jeżeli umieszczamy anglojęzyczny kanał, czy na anglojęzyczną treść na polskojęzycznym kanale YouTube'owym, to YouTube zaczyna głupieć, bo nie wie, do kogo kierować promocję tego. A zatem anglojęzyczne treści będą się pojawiały właśnie na Kanga Global w tej chwili. Natomiast jeżeli ktoś jest uparty, to znajdzie, czy to moje i Łukasza wystąpienie z Rzymu, czy jakieś inne wystąpienia. Tak najbardziej znane, historyczne, którego się trochę wstydzę, ale myślę, że one przejdzie również do tutaj kronikarskich anałów. To jest wystąpienie moje i Łukasza w listopadzie 2018 roku, czyli na samym początku Kangi, gdzie opowiadamy o Kanga Payu, tak, to się nazywało wtedy Token Payment Gateway, no i opowiadamy w ogóle, według nas, jako pierwsi na świecie używamy akronimu IEO, Initial Exchange Offering, ale to tylko dla tych, którzy są naprawdę wielkimi fanatykami Kangi, jeżeli tacy w ogóle są, bo trochę wstydu się tam najedliśmy. Tutaj Ryszard napisał, że podobno SEC ogłosił, że Bitcoin to papier wartościowy. No chyba nie. To pewnie Prima Aprilis, wczoraj 1 kwietnia. Tak. To już powiedzieli, że Bitcoin jest jednak commodity i nie ma tu raczej z tego wycofywania się, bo to musieliby podważać swoje własne stanowisko, gdzie w Bitcoinie nic takiego się nie zmieniło. Tak, Ryszard już właśnie tutaj zobaczył, że ten. No dobra, przechodzę do ogłoszenia wyników konkursu i uwaga, moi drodzy, po raz 3 nikt nie odgadł. Tutaj spojrzę w tej chwili w notatkę. Osoba, która była najbliżej ceny Bitcoina z godziny 9, to The Primus NMR, bardzo ciężko przeczytać, ale jakiś prymus, który podał cenę 67 132 $, a cena Bitcoina z godziny 9 na Kandze to 67 100. Przypomnę, że żeby wygrać w tym konkursie trzeba podać cenę najbliższą, ale nie jakby skala tolerancji to jest $25. Jeżeli ktoś wykracza poza tą skalę czy poza ten zakres, no to następuje kumulacja. No i teraz kumulacja na dzisiaj wynosiła ponad 200 tokenów KNG. Przypomnę, że na to, ile tokenów KNG przeznaczonych jest dla wygranego, składa się to, ile łapek w górę czy lajków umieszczonych jest sumarycznie pod naszymi materiałami, właśnie pod naszym kwadransem z Kangą. 1/10 tej wartości to właśnie ta ilość Kang, którą przeznaczamy na nagrodę. No i zapraszam do tego, żeby w tej chwili tutaj w komentarzach albo w komentarzach już po tym, jak ten live się skończy, umieszczać przewidywaną cenę wartości Bitcoina na Kandze z przyszłego wtorku z godziny 9. Trzeba to oczywiście poprzedzić hashtagiem. Tym razem będzie to hashtag kwadrans z Kangą 196, bo taki jest przewidywany numer. Nie przewidywany numer, taki będzie numer kolejnego odcinka kwadransa z Kangą i podać oczywiście cenę bez wartości po przecinku. No zobaczymy. To już będziemy mieli chyba multikumulację. To znaczy, że jeżeli 2 osoby przewidzą cenę i będą mieścić się w tych $25, no to te 2 osoby się tą nagrodą podzielą. A propos jeszcze naszych inicjatyw, tutaj ktoś mi przypomniał, na 200 wydania kwadransu z Kangą zamierzamy zrobić coś naprawdę wyjątkowego, więc proszę zapiszcie sobie to w kalendarzu. To jest 1 wtorek maja. 1 wtorek
7 maj, tak, 7 maj, 7 dzień maja, to proszę zapiszcie, bo chcemy zrobić coś niezwykłego. Będzie nam bardzo miło, jeżeli na żywo będziecie tę audycję oglądać. Choćby gdzieś tam z pracy, ale będzie nam bardzo miło, chcemy zrobić pewne show. No dobra, Tomek, czy masz jakieś swoje okrzyki albo jeszcze komentarze? No nie, no tak patrzę na tą zmienność też jeszcze na tym naszym rynku bitcoinowym. Rzeczywiście mamy sporą zmienność, dlatego ci ludzie nie trafiają, no, jednak z tymi predykcjami. Ja też nie trafiam za bardzo ostatnio. No ale cóż, tak to bywa, gdy zmienność nam rośnie, to nasze predykcje raczej się nie spełniają. No tak. Aczkolwiek dalej myślę, rynek jest nastawiony byczo. Płynność też jest ograniczona. Nie podoba mi się, że tam nie nabiliśmy tego 10-200. Liczyłem, że tutaj się postaracie. Tak. Normalnie na tę okazję koszulę nawet ubrałem, a to nic. Walczymy, słuchajcie, o 20 000 teraz subów. Jesteśmy na początku naszej drogi. Faktycznie teraz jak kamera pokaże się na Tomka, bum. O właśnie, to tam z tyłu widać, że jest 10 100 subów. Fajnie by było, gdyby na kolejnym odcinku było 10-200. No i co? Myślę, że to jest dobry moment, żebyśmy skończyli, bo to już przekroczyliśmy 4 kwadranse. Matko jedyna, no to was prosimy o to, żebyście skomentowali ten odcinek i go ocenili w skali od 1 do 6. A teraz, Tomku, jakim okrzykiem żegnasz się ze wszystkimi naszymi widzami? No to dziś będzie walking, czyli używaj odważnie kangi i kryptowalut. Tak, a ja po prostu krzyknę jak zwykle Kanga na fali, w skrócie KNF, i tymi okrzykami was żegnamy. Do zobaczenia w sobotę wieczorem podczas Kanga No Comment. No i oczywiście w tygodniu pojawi się kolejne wydanie Kanga News. Wszystkiego dobrego. Hej. Cześć.